Hej, me nyuam hluas nkauj, koj tuaj mus dab tsi na los? Cas koj tuaj mus ib leeg xwb? Tej hav zoov no loj li loj, koj tsis ntshai los? Muaj dab muaj tsov hos, dab tsov hem lawm. Kuv tuaj mus saib kuv tus niam laus nkawd nyob lub zos sab tod xwb. Kuv yeej tuaj tas li mus li twb tsis muaj dab muaj tsov ne, txhob lam dag kuv li ko mas los. Kuv hais tiag tiag os, koj tsis ntshai los? Ces kuv ua koj luag mus yog? Vim tias tseem tshuav deb ne, lub zos tod mus qhov no tod deb heev hos, ib ob xuab moos no. Ces kuv nrog koj mus, wb tham tham lus mus, koj txhob nkees yog? Puas kam na los? Tau kawg mas, yuav mus los mus, kuv ib leeg xwb thiab, nrog kuv tau kev thiaj tsis nkees mas los.